Tis. Pur, kamu ngerti bahasa kambing? Ih. Gue cuma mau ngasih tahu kambing lu ada di warungnya Pak Mumun. Makasih, Pur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Kang Tisna pagi-pagi udah rajin pisan, udah ngepel. Iya, Kang. Semalam si Embe buang air besar di sini. Sebesar apa, Kang? Sebesar kelereng. Itu mah kecil atuh, Kang. Tapi banyak, Kang. Kang, itu masih ada, Kang, nyempil. Nah, di situ tuh. Nah, itu yang hijau-hijau, Kang. Aduh, Kang. Jorok ih. Lap, Kang. Kalau abang beneran mau bisnis kambing, nanti kambingnya tidur di mana? Ya tidur bertiga di kamar sama kita. Iya, Bang. Tadi nggak mau tidur bertiga sama kambing. Ya udah di sini aja nih. Tadi tatakin sama koran. Nanti rumahnya jadi bau kambing, Bang. Lagi lu serius banget nanggapinnya, no, di sono, no. Iya, nanti kalau abang macem-macem, abang tidurin sama kambing. Di mana, Kang, kambingnya? Mau saya bawa ke Kang Bakti? Itu, Kang. Saya iket di luar. Iket di mana, Kang? Itu, Kang. Saya iket di motor. Hilang? Masya Allah. Ya, Kang. Masya Allah. Kang, tunggu. Pok, nasi satu, Pok. Kayak ada suara kambing. Kok jawabnya gitu, Pok? Iya, Pok. Baunya juga. Pur, bukan bau lu, tapi kambing di belakang lu. Aduh, Pur. Usir, Pur, usir. Bau semua makanan gua dah. Usir. Kecil. Usir yang jauh. Be. Kambing kagak tahu diri banget tuh. Kambing, kamu di mana, kambing? Kang Amin, jangan begitu atuh manggilnya. Gimana atuh, Kang? Gini, Kang. Oh, gitu. Kang Amin, saya nyarinya ke sana. Kang Amin ke sana ya. Gimana? Mbak. Kok Kang Amin jawab? Mbak. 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 Ibu! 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 Ada apa sih, Bunga? Teriak-teriak. Ada kambing. Mana? Itu. Onde mande. Ibu. Ah, kambing. Hus. Hus. Pergi. Hus. Hus. Pergi. Hus. Ibu. Udah. kambingnya? Ibu. Mbak. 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 Tis, Pur, kamu ngerti bahasa kambing? Ih. Gue cuma mau ngasih tahu kambing lu ada di warungnya Pak Mumun. Makasih, Pur. Ih, dasar kambing indak sekolah. Bapak tadi telepon Dedi. Dia bilang dia mau nganterin kambingnya kalau kita mau beli. Enggak. Po. Apaan sih, Tis? Apaan sih, Tis? Po, lihat kambing saya enggak? Udah gua usir jauh-jauh. Kemana? Kagak tahu. Emang gua emaknya kambing. Bau. Ngapa, Mai? Nih, Be. Ada kambing ngalangin, saya nggak bisa jalan deh. Kambing siapa sih ini? Bentar. Mbak. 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 Tis. Kemarin jualin kambingnya si Dedi dapat komisi berapa? Jak, kambing saya hilang. Belum juga dapat komisi, udah hilang tuh kambing. Mbak. Mbak. Hus, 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 aduh, hus, hus. Hus, hus, Mai. Lama nih kalau begini terus ya. Cari jalan lain aja deh ya, yang aman. Nah, udah. Mai, tungguin gua ngapa? Aduh, apaan gua nih? Ya. Apaan lagi nih? Gua ngejekin dia lagi. Mbak. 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 Ketemu, Kang? Kalau udah ketemu mah saya nggak akan manggil-manggil atuh, Kang. Kang, itu bukan kambingnya. Kang Amin, jangan dikejar. Nanti kambingnya takut, terus lari.